Les gars sont nerveux, ils veulent que ça cogne. OK, c'est parti! Regarde au fond! Oh! Allez, les gars, on se prend de l'air, OK? Hey, juste-les! Pousse-les, là! Ah ouais, recule un peu, recule! Ah ouais, pousse-les! Ah ouais, recule! Il est ici! Recule, il est ici! OK, on le vire sur le côté, ouais, pousse-le! Ah, un autre coup, ah ouais, c'est en avant! Ah ouais! Ah ouais, pousse-le, lève-le! Ah, le banquet, il a arraché! Ah ouais, recule, il est ici! Oh! Allez, faut en virer sur le côté après-midi, on en vire sur une! Ah ouais, recule, il est ici, viens me voir! Ah ouais, pousse-le! Lève-le l'air! Oh! Ah ouais, pousse-le! OK, on le place, on le pousse, OK? Ah ouais, vous dites, pousse-le! La petite 300 en forme! Ah ouais, allez, ça ici, là! OK, prenez-vous de l'air, là! Ah ouais, ça, le reculon, là-bas! La porte vient d'arracher! Ça commence à être sérieux! OK! C'est dans le paquet d'un genre. Ah ouais, on dit, viens-t'en, là! Va le pousser! Ah ouais, on dit, on approche, je vous dis, la petite 300! Yeah! Ah, il va lever, on le pousse sur le côté, on le pousse! Ah ouais, on dit, recule-toi, puis on le pousse! Allez-y, on va y aller, là! Poussez-le, ah ouais! Ah ouais, Rudy, on approche Rudy! Avec la petite 300! Oh! OK, là, ça va être facile! Ça va être facile de virer sur le côté! Ah ouais, pousse-le! Ah ouais, recule! Oh! Avez-vous ça? Il est embarqué! On a un petit coup! C'est pas terminé!
pousse-les ici! On te pousse! Ah ouais! Pousse-les ici! Ah ouais! Pousse-les! Ah ouais! Lève-les! Ouais! On l'envoie sur le côté! Allez, reculez-vous! Allez, vous dites, ils vont le pousser l'autre bord! À deux, ok, on se pogne à deux, ok? On le pousse! On va voir ça venir sur le côté, tout le monde! Hein? Ça s'en vient, là! Placez-vous, là! Voyez! Allez, vous dites, il est tenace! Est-ce qu'on va être capable de le tirer sur le côté? Recule-toi un peu, là! Oh! Une deuxième sur le flat! OK! Ah ouais, Rosie! Lâche pas, Rosie, la petite 300, c'est la plus petite! C'est la plus réveillée! OK! S'il va être capable de reculer un petit brin, on va le verser sur le côté. OK! Ah ouais, Wood! Viens là, par là! Ah ouais! Viens ici! Ah ouais, Wood! Ah ouais! Allez, va aider ici, là! Pousse-les là! Ah ouais! Pousse-les! Hey, voulez-vous le pousser? Hey! Ah oui, un autre coup comme ça! Encore! Ah ouais, recule, Rudy! Il est ici! Ah ouais, ils sont au fond! Oh, la petite 300! Oh! Est-ce qu'on va être capable d'en virer sur le côté? Voilà, le deuxième abandon. Deux abandons, on a un gagnant. Rudy d'avant! On y a Rudy. Troisième position, Serge. Deuxième position, Patrice. Et en quatrième, Yannick Saint-Raphael Bissonnette. On y voit qu'une shot de rock.